Canê mi, delalîyê mi. Ti vizêr qic bîya, mi ti kerdên xwu paşt. Êr yew merdim mi ra kêna weşt. Zonî mi repşê heta warişto bîyo raşt. Delalîyê mi, ti çi lez kewta 18. Zaf bîbi vêşo, zerrê mi şî gueşt. Kot mi vîr, dadê mi sinî bîyerd ena teşt. Sir mi 50 bi, eya roj bî 60. Vêşo mendo delalê mi, heta saet 8. Cigerê dadê, delalîyê babê. Bad vêwî ez şîyo kîye mi bi teng. Ez onî wadê ti bîyo veng. Şîyo tebera mi paştê xwu aznê kend. Zerrê mi bî teng. Ez bermo pê veng. Mi nêzonên delalê mi şayê tu zor ehend. Yew parçê mi tebera mend, taqet mi nimend. Hûn mi nome warişto mi binê wend. Mi çarê xwu na sezde, Allay xwu kerd hemd. Cigerê dadî, delalîyê babî. Veng dadîyê tu ome kerdîyen zarî, ruej teştare dinya mi bî tarî. Adir kot bedin mi, mi esterd araq çarî. Mi hesretê tu eşt zerrê xwu en xwarî. Mi nono pîyonz werdîyen mi rê bîn sê darî, ez inkê çinê wen se dindin mi bin barî. Mi rar kî şaş kerd, şû zerrê yo arî. Delalê mi, kîye bîye tu bîyo sê warî. Cigerê dadî, delalîyê babî. Delalê mi, çîw ra mepew şefqet sey dadî babî. Hurmet bikir, meşkin qelb vistirî û vistorî. Ef bikir delalê mi, bise qusir mîyerdî. Rind bizirên qîmetê bino heta pênî. Qirû xwu rind terbîye kir sey kênê nebî. Rêçê Resûle şîre delalê mi sey Fatîma û Elî. Silê rehm qayîm kir sey pird Palî. Ey mîyana dana binwîş şima balî. Cigerê dadî, delalîyê babî. Ez ha pir biê ken delalê mi tim û tim. Qehr dinya xwu zerre mekir, berd yo xil. Holî bikir cîrono rî bê pere û bê pul. Ti dinya ra nivên delalê mi, nîya derd, nîya kul. Delalê mi, ti mi rê monena yew zarec. Xwu vîr ra mekir wexta hîsab nîye şo nîye ruec. Ti dinya û axret nivên nîye derd, nîye dec. Ti biqehrî se, dadî babî tu rê bin gec. Cigerê dadî, delalîyê babî. Wadê bid keno wîye, yo zareca marî. Gelê zazono, gelê embazo, gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Şima zona ma yê kunca? La şima çera bizonî? Ez tahmîn ken şima zafî hê vun başlê werzonê kerd. Êla ma se kiri? Ma çerê îtya nomê, hema newe ma yin. Ma hê Yeni de, Yeni. Yeni qezê Diyarbikir, tirkî tira vûn Hanî. Ma hê dewê Hanî de. Dewê Yenî Seyar de. Seyar tirkî tira vûn Kaledibi. Ma ça ra ame, ona yo merdim ma telefon kerd, o sponsor ina dew iz, yanî masrafdar, ma vûn masrafdar, tirkî tira vûn sponsor, masrafdar in programay êr Ahmet Pamukçi. Ahmet Pamukçi qezê Diyarbikir Çermik ra ho Almanya ronişte, yerce ye program id ma va, ma uca ra masrif şeş heft dawo ma mir şawit, ma hê şeş heft dawo pê masrif Ahmet Pamukçi ya ma programo virazin. Vercî honc mîyerik masrif hîrê heft dawon de ma kerdê dew programo, ma program virêşt. Ho Almanya do qicê xwu ra şî uca, vateyî ra, ho uca kîye ken. Heta wexta ê program virîn ma pê masrif ya ma virêşt, va ti nomê mi nivaj dana hol, mi va Ahmet bira, wela ez demiş niben. Kum ma kerdê yo dew se, ma o masrif aya do na xwu ser se, ez heta nivaj se, ez rehat niken. O otir yo merdim, o ma niva ra rê ma vûn. Zazakî ser o zaf xebatê yi esta. Allah tira razî, o ma zî dewra gêrin. Ma înşallah îtya pê yo programa rinda ma yin huzur şima, ê ma xîret kên. Çinê ma ra ame se ma ey zeya kên. Zeya hela hetan ke ma vatê xerc kên, ma va zeya yonê ma xerc kerdiş. Ma hem xerc kên vûn, ma hem zeya kên. Zeya yonê tirkî tira vûn harcadı. Înşallah ma pê yo program weşa yin huzur şima, ma hê dewê Seyar de, program ma hên ho başe ken, wa çim şima ma dib, wa guş şima ma ser ib, rehmet Allê, selametîye Allê, bereket Allê ma pîyerin ser ib. Gelê wayano, gelê birano, gelê temaşekerdo. Ma hê dewê Sayar de, dewê Sayar tirkî tira vûn Kaledibi, dewê Yenî ya, Yeni tirkî tira vûn Hanî, qezê Diyarbakir ya. Ma dew ra nizdî, ma hema mîyûn dew nişî, ma etya binê omê nat wit xonî, in xalzê ma ona vazd ome ma het, virar şi ma ra, hendê keyf ke xeftîya ona pil pa nî, wexta yi keyf ke pil nîyê pa, mi va ke çar heb pil nîn min a. Otir yo keyf ke yi ona wayê ma pîya, ma hey bisnase derê çi kesî, derê ma vûn se ma çin eşnawin. Ê bira ma tu bisnasne. Ehmed, ez Seyar ra ya, Ehmed Günel. Nomey mi, soy ismî mi Günel o. Ez Seyar ra ya, Kaladibi, Diyarbakır Hanî, Kaladibi ra. O ma Seyar ra kekê xwu vaj. Ma dewar arin bi, ma hinek dî Mehmud abê cîyo da yol, ma Mehmud abê tepişt. Ma va Mehmud abê, ma za gêren tu zatan. He. O Mehmud abê ma tepişt. Mehmud abê eta ma qal xewê don, ma ha dewar dey. Ma galgal kên. O ma ha gayo dey. Nomê xo henê var? Nomê mi Ehmed, ez Seyar ra ya. Ehmed werrikna, ma bizonên, ona ma sinason, ona yen ma vera, ma vecî kamerê xo kenê hadre, şima o keyfî bidîn, ercên. Yanî ercên mal dinya. Şima yeqîn bikir, yanî tarîf niben o keyfî yi kerd, tor way min pîya. Pekî sir çend e Ehmed bira? Serra ez 63 doğumlu ya. 53 serre ya, şeş, şeş. 57. Ha, ne, ne, 59 kan. 59 serre ya. O ma dewarî de ma onîn hîgûn mîgûn xwu romê. Ma kar xwu xeftîn, yanî kar çoned ma nîxeftîn. Allah tu ra razî. Allah tu ra razî. Yew ca ro yo çend programin mi va, ez qayîno eya qalê xwu henê newe kir, kot mi vîr, eya ra ez qayîno vaj. Rare înson ra von, rare mi ra von, rare ez eşnawen von, derê çend hew maaş gen, derê çend hew pere gen. Nîya xêr, pere ma nigîn. In keyf in merdimo, şima yeqîn bikir, peru ra zîyed, zîyed ra zaf ra qîmetî yo, şima pîyer zon. Înson heta înson ho dinya ra ho xeftîyeno, peru qezenc bikir, o pê yo keyf ravîyan dinya d. Xayê pêrê gunî ra otiro. Bo heywun iz hê gerînik, hê zuar dun xu yo ca rind biçer, pîzeyê xu mird kir, o yiz keyf bikir. Merdim pîzeyê vêşon bise keyf çinî yo, heywun ben, înson ben. O ey ra keyfo ezan merdimu ra gen, pê peruna nîn pê mawitiş, merdim est yo pêlekê peru ben xerc ken, ben zeya ken, it dinya ra gêren, cêwun xemenayuna gêren, hur in keyf nigen. Meqsed ino se ma ey ra zîyedê keyf gîn. Mi henê qalê xu newe kir, keyf ma pê peruna nîn pê mawitiş. Qezinc ma zaf, qezinc ma keyf ma o. Ew iz mar bes, zîyed o iz. Bira, ma binê wayê xu qal bikire. Ma tu bisnasne. Wellay ez la Buyin ra ya. Çi, laya Buyin? La Buyin ra ya, o ez an merdim heta seyaret. O dem. Way mi, nome dewê şima laya Buyin ra, la ti yeqîn bikir şima wirdîn pîya ra buyê elbik yena. Mi çimid otiro, ez da otirî buyê geno. Hene qalê xu newe kir, qala wîş mi ra şî, gelê temaşeker, ona zaf ken newe, otir keyf mi yen, ez otir qaylo vac. Nome dewê şima Buyin a, la buyê elbik, buyê elbik, şima zun, buya en weş a, aya buyê şima ra yena, mi çimid otir, aya buyê ez a gen. Allah tu ra razî. O ez ana dew daye ya. O dahen ma za xur xebetîn kîye de. Şima çi ne yo bînunê? Wela ma îna xerîb. Xerîb, ma xu şima enke cay amnur dî ma girot. Yine wi cimîr to. Wi kulfet min. Ha, kulfet. Gele temaşa kerdi, ez a qeys persen. Zazakî, ona hela hela ona serro ma ra nome, yanî ke ti vaj çinê to, ona benê tede manin, kulfet min o, yonî cumîrd min o, mîyerdê min o. Esas mîyerde, mîyerde rî nîgen vaj mîyerdê min o. Cumîyerd iz, ha, cumîyerd iz rî nîgen vaj na cinê min a. Tirkî bise, ha, Tirkî vun eşimdir, beyimdir, otir, otir vun. Zaten Tirkî vun eşimdir, ma Zazaz vun kulfet min o. Cumîrd vun qij ma ye, deke qijo ma ya. Xo ra îna wellay la ma vaj se. Pekî way mi, şima yo bîno dî zocê nî nîdî? Wellay îna anîden yew merdim dewij ma bi, ma kê yin, yiz va yew kêna, way yiz a dewê ma da. Yê dî va, bî va yew kêna ma lazim a vistorê mi va. O yiz va va, Awdis va bîrê wera yew kêna esta va, ala qeder alay bi va ma dûn ci. O omey ke babî yo yê omey o hin mi waşt o ma zîn girot. Hin ome mi dî o ma hin girot. Ma memnun dî. Mi ra êsan, mi ra êsan o, kê şima o ca do, eke ma tanî eke vîyer. Gelê temaşeker ra ra. Ra ra însan ho ma persen ho desto meto şunen tiye. Ha. Tamam. Bîren, bîren. Şima wazin se bîren. Ha. Bîrî, bîrî. Şima, bîrî. Şima cumî se bîren. Mi va cumyerdî, kot mi vî Darê Yenî ra yew merdim hera da numê yi Abdullah Barut. Abdullah Barut, Darê Yenî. Sinimun xo germino şewe to Darê Yenî pîya, yer jî yew program, yew embaz ma uca kerdîya, nare va de Mahmud Ata şin Sîyun id, şin misyon, şin misyon, Sîyun hera de. Govend kerd, von cumyer se wa bîya Darê Yenî govend bikir. Nêne biraya cumyerdî ya, o tine mir lazim nîya. La Darê Yenî pêr govencî. Ez eşker uca konca bo ez govencî nîyo, konca govencî çi nîyo se ez binê govend ken. Ez hêne qalê xo newe kir. E cumyerdî mir lazim nîya, e cumyerdî wa şima ra wele şima weş kê kin. Cêr nasîb bise ma ame Darê Yenî govend bîse, ma to şima govend kin înşallah. He way mi. Ma konca min ma cê çî vatêne ma merde û mi, ma terekna. Nîzan wele ma çar mend se. Ti çend serre zocîya? Wellay, epera nîzûna 18 bîya, 19 bîya, nîzûna aw diskî yew çikir. Bînatê şima hol, elhamdulillah, hol tire. Çok şükür, ha, wellahî. Allah Teala ena holîyê şima dewamîye nasîb bikir. Peki, qalê ta peyen esta? Ha. Peki, Allah pira razî. Ço vatê pira est? Vatey mi çün Mehmud abi, teşekkür kena. Allah pîma şima razî, şima ena qinêl ake. Qij ma İstanbul de pîr Zazayo rê ez zaf zaf silum kena. Bitine ê Zazayun ma, bisilmunu hemine silum kena. O Allah tu razî. Allah tu razî, berxudar. De hêne var, tu İstanbul qij mi est, hêne var. Qij mi est İstanbul de, hîrê heb laj mi, kênê mi awêra de, hemin ir silum kena. Elona çimu yin ra, ay dewcu ma hemi zaf ê, hemin ir silum kena. Allah şima razî. Gelê temaşekerdo, ma vala ma merdimon xu di qal kerdîyen, pê traktora tikê şî, ome war hê pay ma, ma şerê yî yin. Ma biyerî te, ma. Devîr la, ti tine ome. Selam aleyküm. Şima hem teşxele kerd. Bîre, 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 şima, bo şima qede ma xerapna se bîre war. Şima cumîr se bîre war. Ha, ti cumîr nî. Peki cumîr ya. Cumîr nî. Sulumo şima şawrê tîra uca. Ma tu bisnasi, tê kunca ra meşin ça? Ez cayî da Horsel a. Horsel dewa, Horsel dewê Siyar a. Qela Dibî ena ya. Ha. Qela ena donya. Qela Dibî en pîl Qela Dibî ma ena ya, hot mezre yê. Ha. O ez hot mezru ra yo mezre ya Horsel a ya. Belê. Ma omey, ma xur şin îzim. Semê zimiston, ma xur şin yo îhtiyacê xu vînên, Mehmud abi. Tu va ma xur şin, ona zerrê mi bî teng. Ha. Ona ma va xur şin se, ona binê ben neçar. Ben neçar. O ma şin îzim olay. Ma vun kuelî, şima vun îzim. Ha, ma vun îzim, doğru ya, şima vun kuelî. Aynen. O ez ha Bingöl Genç Dibin şirketî, ez ha xebetîna. Evet, e xebetîna. Pîrine ay, peki, pira çî pers ken. Bînatê Bingöl û Çolîg çend kîlometre yo? 30 kîlometre yo. 30 kîlometre. Tebrik ken. Ez a Dibin xebetîna. Pers kir. Bînatê Bingöl û Çolîg çend kîlometre yo? 30 kîlometre yo. 30 kîlometre yo. Tamam. 30 kîlometre yo. Wala bînatê ma do, tamam. Wala bînatê ma do. Tamam. Teşekkür kena şima ome, şima xeyr ome, şima çimû ser ome. Peki, çim tu weşî. Çim weşî, Allah razî. Ez a Dibin şirketî xebetîna, ez pîrina ombazon xur hemin ir silom kena. Peki, Allah tu ra razî, Allah tu ra razî, Allah tu ra razî, çimû ser. Wextna vir şima mi qala en keyf kerd, ez hêne newe nikir, şima tira şî, Evet. Şima xeylek yo heyecun giro, şima vazome, Allah şima razî. En heskerdê şima ho en giro dun ma kerdiş. Tabii Mehmet abi, şimdi hama yerek iz mi program tu mi guştarî ke. Program tu gerçekten de tu weş program kên. Weş o. Mi guştarî ke yani. O inkê aniden tabii mi ti dî, ez biraz ez heyecana kapılmış bîya yani. Allah tu razî. Allah tu razî. Nipawit yani, ne? Ne, wala mi nipawitî. İşin doğrusu mi va yo ruj ez tu davet bikirî. Ti bîr heta mi babî xu ra ez va, Hec Wasmun Horsel, mi tera va, mi va Hecî, ez Mehmud abi, yani çi bikir, rujêk biyar îta, şima eşkên ay qalû verînû ra binêk îna qal bikirîn, ma binêk guştarê şima bikiri. Va oğlum va ti biyar va ma vûn, va ma min dewre geyrên tabi va. Va ma xur xebêr dûn. Peki. Allah şima razî, şima pîya razî. Allah razî. Peki cay warza ti dêrzon yo lawik mar vaj. Wallahi Mehmud abi semê tu ez yo heb vûna. Daha walla ma goştarî tu kên. Tamam Mehmud abi. Ha, wa mîkrofon tu di. Wa mîkrofon mi di. Ha, wa ona bes. Ha. Dayke gidiyono, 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 kore derde ye mi girono. Ela dayê derdê mi derdê Elî we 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 werde heydo wo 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 nîyo kulîye kot bi we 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 ne caxo wo wo wo. Ono wo ez tersena wo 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 tedem wo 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 no dayê gidiyo wo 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 no gidiyo wo no. Ela dayê sare ye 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 mi deja wo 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 çim siyay sare ye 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 mi deja wo wo wo. Ela mi sare xu girotina kera gore we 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 serina wo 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 keroy bî we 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 hemiya wo wo wo. Awo wolay serîn derdê mi rê ye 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 çiknî va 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 dayê gidiyo va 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 no gidiyo va no. Wey zerre cîgir tu weş e, wellahî. Ena cara tom cê ena dêr o, û tu hol iz va, û vîng tu zaf iz weş, ona bînateyên kueyo. Tu qusur nîyon, ez biney heyecan mi di bi. Ehend ben, ehend ben. Nê, nê, heyecan mi şey nîdî, mi tu heyecan nîdî. Heyecan biney bi zerrê pîzê mi. Ben, ben. Titremiş bi yanî. Ben. He. Ben. Teşekkür kena, şima xeyr umê, şima çimû ser umê. Tu qusur nîyon, ma în şima va, ma îzmo, şima von kuelî, ma zon îzmo, ma şîren. Sis megen, şîre îzmo bibinîyen, zimosto wexta vor varna ben wişka, ben çile. Doğru ya. Ona saba kirîyen, wa o kîşê saba surib, aya çaydinê xo sene, wa çaydin newê nîye, ona kîşê bena, bena sîla. Wa sîyê. Ha, wa sîyê. Ona çayê xo demî ki o het rişîn. Ona kîşta rakirîyen, ona pey xo saba kirîyen. Doğru ya. O balyoz leyo saba kirîyen, tak tak bik bitak. Ma zaf der nikirî. Allah şima razî, Allah gurê şima razî. Allah razî, çimû ser. Xeyr selamet. Ximeşîye serê bonî, leçega mi mîyano barî, têw têw mîyano barî. Nata bîye lewe piranî, mendorê cema sonî, têw têw cema sonî. Nata bîye lewe piranî, mendorê. Sir sibê tu xêr way mi. Allah razî bo, ta se kên, keyf hal? Daro, Allah tu razî. De baran hema. Tamam. Wa heywan, ha. Tu rehat da, war. E, la. Eywa, Îbrahîm, Îbrahîm qeyî. Tamam. O zaman, tu qey nêsa wa nûn, wa rî tu nûn, tamam. Ta se kena, ten kuelî şera ona? Ez ika yabû ra ona. Nî tu bar key? Mi viraşt xo rî. Çona mi nîviraşt. Wellahî tu tebrik ken. Allah quyî tu bizê. Allah tu ra razî bo, Allah qijûn tu verdo. Allah qijûn tu ver salihan kir. Allah tu ra razî bira. Peki, tu tinê ha ya kîye kena? Elesek li bo ona bo. Ma çi çinî, cumîr tu? Cumîr ma velg virnen. Ha, wext velg de, ela velgo binê erê. Dewara keye de tun çeqer meqalî o ha der velg virnen. Ha. Ela, velg erê nîyo, inkê velg bîyo çeqer. Ma birna û sebay teze ha, teze ha yabûna ya. Ha, tamam, inkê bi, şima yê birnin on. Wela ma birnen on. Yo, yo, gulza marden dewar ver. Wela kuelî tu zaf rind, tu rind, tu weş bar kerd. Ela fek. Peki, Allah tu razî, Allah quyî tu bizê. Razî, wela qijûn tu zî verdo, saet şima weş, o qey xeyr. Allah tu razî way mi. Ma amêna dewê şima dûn sinasnayîş, ma însun dewê şima qal kîn, Zaza TV, çi şima sêr kîn Zaza TV? Nê, nê, wellahî Zazay. He? Ma pîr Türkçe ya. Tirkî vanîyon çin. Şima televîzyonê Zaza sêr kîn, Zaza TV? Nê, Zaza ma were çinîk a, ma nîzon biyarî. Ha, tamam, gelê temaşekirin, inkê mi fehm kerd. Way ma vuna, Zaza TV dewij ma sêr kîn, televîzyonê ma, ma nişkê vênê tede. Yo, yo, ê qij genc îsa ki ey zon ma, ma nîyoza ê genc tira vacî ey vênin. Peki xatirê tu, Allah tu razî. Oxir boxir xeyr. Allah îş şima raşt biyar. Allah tu razî way mi. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Seyer, dewê Hanya ho dewam ken. Wa çim şima do. Ximeşîye derero, domon şî dormero, tew tew şî dormero. Paskul day her mero, xime day derero, xime day derero. Paskul day her mero, xime day derero, tew tew day derero. Nêrê xime, xime, xime. Ye xurtê etya. Xurtê, selam aleykum. Aleykum selam. Bîre nata, de bîre nata. Siz bîr nata. De bîre etya, de bîre etya, de şima çi kesî? May tu bisnasa, dere ti çi kesî, nomê tu çi yo? Berat o. Berat o? Aferin bira to. Ti çend serrî? Ez 10 serrî. 10 serrî, aferin. Nome bayk tu? Gökhan. Çinê? Gökhan. Ha, Gökhan? Ha. Allah Allah. Ma zê girin Gökhan. Aa, şey. Bu şima ça? Aa, gördüm. Ha, bu. Vindir. Peki, nome tu Berat bî, ne? Berat. Ha. Eyr vun se? Ey uğraşın. Ay. Ey çin, nome çin o? Kerg. Kerg. Tirkî tira vun se? Ha? Tirkî vun se la? Tirkî nêzano. Ha, gelê temaşekerdo, şima ra esen Zazakî nîye? Şima hê gueştarî kî nîye, za finan qalê dere Zazakî qijo ina do sinîyane. Şima yeqîn bikir, mukemmel. Hala bî ma yo şonun zî qal ke eya way ma, mi uca xwu vîra kerd ez vaj, eyni Zazakî û zaf weş qal kên, ona ez pê hewes a gueştarî ken. He, Allah tu ver sarî hen kir, de ti bî nata, xuerto. Nome tu çin o? Enes. Meşi, meşi. Olsun, keyf kîn. Enes, Enes ti çend serrî? Kaç yaşındasın? 10. Ro, bîra etîya, etîya. Bîra etîya ma ronişî, bîra, hema. Bîra etîya ma ronişî, ma ana mersela hema kîn derg. Ona bîra kîştê mi, bî etîya, ti bî etîya, ti roniş. En gure hema ken derg, era ma va ma ronişî, gelê temaşekerdo, yo çî kod mi vîn, mi va ana mersela hema na kena derg, ma tîya ronişî, vunîk, vunî yo rayun, yo rayun yanî yolcu, tirkî vun yolcu, yo rayun, yo qij xwu, yo cara şir, vecîyo erebeyê makîne toyê çinî. O hin nimaj îşê kan deme, vun lê qijê mi îtya vindir, ez şîr nimaj bikir bîr ma şin. Şin, şin cemaat. Ha, aleyküm selam, tiz bî. Tiz bî, tiz. Ca, ca ra xeyr mîydim. Ez a merselê xwu vaj, ma yo bîno persin. Ma, qicên ruşe, ez, ma ana sonikê xwu hênê vaje. Bî tê roniş. O zerrê ma here tiz bî. Bo bî tê roniş. Ma sonikê xwu hênê newe ra vajin. Mi va bîre, ma wana pay ra binê qal ke, ez onî qicon qal zaf. Allah ver salihen ke Zazakî yin iz heqîqeten mukemmel. Mi va hema mersela kena der, ma yo ca ronişe, ona pay ra neba ma qeflîn, ma nişkîn. Vunîk vun yo merdim, yo rayun, yo ca ra vîyeren, wext nimaj yo, demek nimaj îşê bîyo, wo tor qij xwu. Vun der qijê mi, vun lajê mi etya vindir, ez şîr ra farz nimaj bikir bîr, ma hênê şin. Ma rar xwu dewam kên şin. O şin, cemaat ho nimaj ken, o wiz ben tabî cemaat nimaj ken. O nimaj ken niken niqedîyen. Mala solum dun hênê başa ken. Mala solum dun hênê başa ken. Vun wele dun ra yen hênê pêser yen, vun laj xwu ra vun. Vun lajê mi aya herê mi aya pîye ra best, aya dara best. In gure înade yo, ez şin zerre ma heta yin va ma nimaj kên. Ti mevaji hê nimaj terawîh kên, deme eya hel yi xwu vîra kerd. Otir çi kod mi vîr. Ma tu mi dîne Enes tîb. Xêr mîyon de way mi. Allah tu ra razî. Bînata. Bînata qal bike, ona dûr mevdir. Dûr mevdir qal mekir. Bo bî îtya. Îtya ma enke nuwete tiz yena. Yo çî bid way mi wa sero reniş. Ey, ona merdin dewij ona konca dî xwu erzan arba, way mi cad xwu qaf dar. Enes, Enes, Allah tu ver salihen ke, tu vat ez ti çend serrî? 10. 10. He, maşallah. De werzo pey, ez ê bunî tu ra. Renişêne, Enes, wele ti serro gore binê qij mind. Ti binê ona qijik mind, binna çî ziyad bû. Meqane ziyad bû. Çi zûnûn ya, çi zerrê tu şî pe, ey ona bû. Tê do de, Allah tu ver salihen kir. Ma qijû biqedene hema ma biyerê pîlno. Ha, ma tu bisnasne. Nimey mi Sabrî. Sabrî, ti çend serrî? 12. 12. De tu werzo ez ê bunî fasalê tu ra. Ey maşallah, reş. Tamam. Nomê bayk tu? Nomey babî mi Mehmet. Mihemed. Babî tu çend serr o? Tu zûnî? Babî mi wulay nîzûna. Peki, to êndî va, ti nîzûnî ben, bawkal tu est, ma vûn bapîrik. Bawkal mi est bu. Ha. Êra ez xerîb o. Vûn, Vun kuar kom, kuar xerîb. Ez xerîb a, ez nêzano kom bokal, kom qij, kom tern. Allah tu ver salihan kir. Xorto ma tu bisinasne. Ero merzî. Nomê tu çinê yo? Azad. Çinê? Azad. Azad. Ey maşallah Azad. Azad tu çend serre? Bilmiyorum. Ha, bilmiyorsun. Zazakî vaj nêzono. Nomê bayk tu? Ha? Nomê bayk tu? Gökhan. Ha, ha, nam, ta pers kerde hala bîne. Gökhan. Bayk to kîye do? Ne? Uca nîyo? Tamam, toy nêben. Uca nîyewsa, Allah tu ver salihan kir qicen. Wellahî qicen, biraz ona loş ma dest rin, Zazakî, şima Zazakî mi rind. Ay, ana, ona, ha, ha. Ha, anne, ha. Ne xeyr, ne, ne, ne. Qicu, ma, malno, ne. Ne, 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 ne. Bir ranış. Bir tane, bir. Tu, toy nêben, meywe ca bin ma, Enes. Ha. Xorto ma tu bisinasne. Nomey mi Serhat. Wellahî tu wişka vaz, binê tu ra terson. Nomey mi Serhat. Ha. Bayk mi zona sê tu, binê ona tu çend serre? 11. Ha, ma vatîya sê tu wirdi la tu wirdi nî. Dê wardi. 11, maşallah. Binê mi çimi serri xu gore tu binê kilm mi zayıf mend. Bayk mi ona qomeyî, ona ahenk ew. La zaf fena bi. Ona hela qal kerdîyen, wexto gif bidên merdim se, merdim zunî şikên. Ehend ona çî, ona zaf dehbe kerdîye. Heqîqeten xu ser ra ma çere qalê bayk xu nika gelê temaşa kerdi. Bayk mi heqîqeten qomeyî ona ehend ew la hîrê hende qomê xu fena bi. Vengî zaf berz ê, yo rer wo ma ra von. Hema gencê xu vercîyo ciwen çarnên, qeflîyo, von ez qeflîyo, şo hena nişko şî kîye, wo ma qal ken. Ma ê rij ma zî dî tabî, yi dahana ezîyet dî. Va ez kona mi sarê xu na a lewê meşenîyo, va ez bîyahono o zerrê la yi ra nizdî, zerrê la ma yegê guazîye tira vun, va uca aşiko nav ri, nomê aşiko va mi xu vîra kerd, va qico hela hela kerdîyen, veng, veng vitîyen, niverdîyen ez rakir, ez bîyahon bîyo, ez qeflîyaye bîyo, va ez qîrno. Va mi va nîyo çêne nomeyî va, va verdîyen ma rakir va. Va axir hin pênc ci birîya qal nike, va ez koto ra sir sibe ez şîyo desmaj, va vîng yo cinî ome, eno va ewik şo qîrên inib. Va, îna otir yo hedîse bayk bi, bi rarê ma qal kerdîyen. Pekî, nomê tu çinê bi? Serhat. Serhat, pekî, nomê bayk tu? Gökhan. Gökhan? E. Ana, en pîyer qij Gökhanî? E. Wala, wala ez a kom ra perse vir ma qij, ma laj, nomê bayk ma Gökhan. Ela Gökhan, Gökhan o ça? Gökhan a, nêzona, şucek. Ha, tamam. Pekî. Ma nêdî se bayk xu mi vera ci silom bikirîyen. Tamam. Bapîrî to weş, yanî bawkal? Bawkal iz weş. Ha, çend serr o? Nêzona, 58 falan. Ha, 58. Haydo. O zaman bayk to hema zaf ciwon. Tamam. Bayk 37 yaşında. Tabii ki, avon ke qale ona va, avon ke ez ecem, avon ke ez qijo hal mi, pîr mi, pira gird. Pîr mi zona virtî. Hay ma, ma ra ne ma bî extîyar. Pekî, Allah tu ver salihan kir. Ma tu qal key? He? Berat? Pekî, tona binê cê xo ona bibeden, wa an birê ma bîya nata ma yîd qal bikirê. Henê roniş, bî nata. Ona programa ona gelê temaşa kerdo, ona ma nişin ri, kum weta ma silon da ma sa, hema ma teq ma von roniş, ona verca ma nivir, ma ona pers kin, ti ona var, o tu çi lüzum niken ma, çinê pers kin, şima ra sen. Pêrê însun, ya pers kir, pers kerdiş ma eyno de ma. Do hês çiz vîyarni, serrî yi. Yo merdim wexta yo do bena, yo qom ben, yo çend tenûn qal kerse, merdim ona binê zîya binê kêm hin sinasnen. Merdim wexta qal ken merdim sinasnen. Heta însan qal nikirse, însan nisinasnen. Ma tu bisinasne. Mehmud, Mehmud Kazan Seyar ra. Mehmud El Sofî. Ha, ha, bo hem Allah tu ra razî bo. Mehmud Elî Sofî. Bo hem tirkî nomê xu va, hem zazakî. Ha. Nomê tu zazakî Mehmud El Sofî. Evet. Soyadê tu? Kazan. Ha, Mehmud Kazan. Nomê mi zî Mehmud, ma nomedar î. Ha. Doğru ya. Nomê mi Mahmud Ataş. Ha. Zazakî mi ra vun Mahmud Mih Dawid. Mahmud Mih Dawid. Çimo ser omey. Çim tu işi, sir çend numedar mi? 956 doğumlu ya. Ha, 1956. Ha. Bir mi hesabı ken çend? La ken çend serre? La ken çend serre? Çoras, herhalde ken 66. 66. 66. Allah emir xeyrê nasip tu bikir. Peki numedar mi, şima çi kar kin ten dod? Ma ena dew çi kar kin? Wela ma diwar miqat kenî, ma cit kenî, ma xele romên, ma cew romên. Şima diwar, va ma kin wî heqîqeten weş cê diwarî yo ma hema kîşê dod ib, dew dewî şima ma uca dî, ona wexta ma dî, yine pil panî se perên ehne keyf ke, şima keyf ke, Allah şima razî. Ma keyf ken, ma qayîl ib tebîetî ya. Duarîn bi hem gayêne în bi, hem bizye bi, hem biz bi, hem gayîn în bi. Doğru ya, gay biz ma tîyet bên. Ha. Cê bizun öz. Eyvallah. Velg zaf tiya. Doğru ya. Velg ma zaf. Peki. Velg ma zaf çow çin, dewiş. Aya way şî ça? Hey, vaj bî, dewiş, dewiş çin, dewiş ma tonek. Vaj bî, qe cê xo ra warişta. Ha. Dewiş ma tonek, pîyor şî, çow tiya çin. Êra, tey dara niba na ki, îso ben zaf. Mesela ma şeş bire eteyna tiya, ey bîn pîr Adana de. Êra şeş birê şima itiya vinerte, şima tiya çinê werd yanî, îdare nibîn. Dinya gere şîr bixeftî, îdare xo bikir. Dewe ma wextek veşayî yi şî. În ha? He. Êla, yanî nivêşiste, însan yo ca ben zîyed la, ye bayk ra o malê bay, babî kira monen, ew bar ben, mesela ma vajê yo yega ben şeş parçe ci ki way êse bare eyniz diyena. Toy nimen, toy nimoneno merdim pê îdare bikir, gere şîr îdare xo bikir. Peki qij tu, qij çend hebî? Qij di heb laj, ponc heb zî keyney. Allah ver salihan kir. Îno bik, wexta qalê kênok bena ez, ona ez vona ez ha vono, kênok ra, kênekû ra zaf hes kerd. Ha. Allah tu ra hes bik. Ser, way min bî, ti qey cê xo ra warişta, cê tu zaf rind ib. Ha. Dewê şima diz, serê programê ma tim yo xeberdayîş kîn û ra rêz ma yo şîîr xo vonin. Dew, program dewê şima diz mi şîîr kenê xur mi nîşti, mi o şîîr wend, o şîîr ra zaf zi hes ken. Ha. Eyna sinî mi şîîr ê qalî şima gueştarî kîn, mi kêna zewecnê, ez mo kîye, eyna sinî mi şîîr vo, şima gueştarî bikir se, binê gueş ser se, şima zûn, şima fehm kîn. Ona zerrê kî ra gêro, bermo ro, ey zerr ra gêro, ez qehrîyo, bermo, zirro. Kênê otirê. Ha, doğru ya. Kênê zaf pîz veşayê. Peki Allah tu ra razî. Way mi, ma tu zaf nadane, ma tu bisnasne. Ha. Wele way dest şo xo sarî ver, şî herhalde xeyalê şî can xwere. Ma tu bisnasne, nomê tu? Bo, gelê temaşekerdo, yo çîk, şima enês hende pê arqenî însan ma, ya ey merdimî ona pê poncasê, ona emsal ma yê. Cinî rî nîye nomê xo vac. Otroy nîye? Bazen nomê pers ke rî nîye nomê xo vac. Ha, mi fehm kerd. Ha. Ma mi, ma emsal cî. Neyse, şima çinê cî? E merdo çinê to? In pers zaf zor. Yunî cinîyun Zazon ma helala in mintiqê Çolîg, Xarpît, ê Zazê xwu ra hê in zeron de, Suerek bena, Çermik bena, Zazê ti vac pîyer. Pers en zaf pers, yanî sorîya, sorîya en pers, pers en zor, en pers, çi gaza pers ken, merdim çinê to nişkena vaj. De vaj, de. Mîrik mi? Tamam, eke bi mîrik to. Peki, ti çend serre bîya zoca way mi? 50 serre bîya. 50? He. Şima, vengo me şima nîya, 50. He. Ya ey me, emsal ma yê, en zaf ona 14, 15, 16. Kêna 20 bidîn se vatîya kîye de menda, ço niwazan. O tu vînîye? Neyse. Şima înşallah yo emir rind vîyarna heta ina saet. Wela emir ma qedêna. Yê emir tu qedêna? Wela yê emir ma qedêna. Bêlo, wela, wela bêlo. Ona, ona. Kar kezalit, însan ma vîreno ona, feqîrê bî, kar zaf i, gure zaf i, o yê bînû qehrnên. Wela qehrnê çinî bira, derd mi est. Êna derd û qehr eynî. Yani derd mi est. Allah yardım bikir, Allah sabir bid, qehr bi çinê se, Allah. Qehr çin, derd mi est. Allah kefaret kir ma vace. Allah o qehr derd şima ser ra wedar. Yo birê ma, ma hot heway, birê ma mi ra qeza ke merd. Ha, bo. Allah rehmi cir bikir. Allah razı olsun. Allah şima rê sabir bide. Mêrg birêz. Vekî no aşma yaz merd, tuernay mi. Tuernay te, wela ey zor, wela. Ama bebek ne güye hene kerdê. Guneka. Yo laj way mi zî aynı şekilde. Sonra Siriya min kot piye. Qe Allah, Allah rehmet ci bikir, Allah şima sabir bid. Derd mi zaf, ne qehr mi çin yok. Da qehr çin o, da ma nesina, ma çin o, nura vezin. Mi zona mi fehm ke ta yarî kena. Werî ra mi pers nêkerde, wela îstîfara qehrîya, Allah şima kefaret kir, eyn rehmet ci bikir. Qey ma zaf tu niqeferne, to ma rê vona, yo qalê to esta, yo vatê to est? Nê, wela vatê mi sevna sen, maşallah. Allah to razî. Allah razî. War kira şima qal kin se bîretîya. Ma biyerê uca, şima wazin se, ma şima qal kin, niwazin se, ma biyerê. Peki, tamam. Uca. Ha, bî war kena. Tiya roniş. War kenê mi, tu wazan se tiz bî. Evet, bî, bî. Ez sey şima nizde şeşt heb war kenê mi, bira kenê mi est. Ma tu bisnasne. Ez, nomê mi Hewa. Hewa. Wela nomê pîrikê mi zî Hewa, nomê pîrikê min o pis esas nomê Hewa ya. Hazreti Hewa, Hewa, Adem. Evet. Mahmud nomedar mi. Sorê min o, ez vistirî bî. Ey maşallah, şima hey piya nişin ri? He, ma piyê. Şima tebrik kena, şima hey piya nişin ri se? Bo de, ma henen bo viraşt, ma piyê yanî. Çünkü ma piya zûnî vêwo, vistirî, vê. Ma keyf ke tome ya. Allah şima razî. Ama ez ba mir baxçî di bîya. On ete tira cî baxçeyê baw. Mi zaf keyf ke, ez kumî ke firra yanî. Pel mina bîro ci firra minî. Minî zaf ci some ya. Ti yeqîn bikî wextna ma ame dewê şima îza xeftin ey var, ez a nîyozun vac esabo tu dahna rind va. Kum ma venen dewê şima, heqîqeten. Ez zono dewê şima kumî ma dî, kumî ma dî se ona zaf keyf kerdîyen. Çinê meşhur, yunê. Eme mi mekewe. Çinê meşhur? Çinê meşhur. Va çinê Seyar tira von. Qala. Qala ma meşhur a. Yanî zamonek, hani babî dahana werson, hani ay gawir mawirê te yaşamış bî. Müzelzel qalası. Hani tarîh marîh zaf o. Yanî dewê ma zaf meşhur a. Wele war ken îsat guzun yo şîrik. Wela yanî zima. Guzuz est, şîruz est. To îsata to ma. Îsat ina aş zaf iz weş. He. Ona pê ron, ona biqilên, ona sûrkir, ona ti qayîl kin bûr. Qilênen ayna. Peki. Peki qij tu çend hebî? Qij mi şeş hebê loç û destan. Allah ver salihan kir. Kênîk lacik? Di heb lacik, yo ino in Enes Sabrî. O çêr heb kêney. Ey maşallah, Allah hene hene yin salihan kir, ver salihan kir, kênekûn riz. Allahu Teala yo mîyerdo xeylî nasîbî bikir, ona heta emir qelb yin bidîyo vîno heskerdiş. Peki cumîr to çi gure ken? Wellahî ha, hêt Bingol serê maden xebetîn. Hê maden xeftîn. Gelê temaşakar kot mi vîr, in rûca, yê rûca ro, kunca uca, çend heb madencî ma, 40 heb wefat kerd. Bartin ib. Bartin, e. Allahu Teala rehmo cir bikir, dadî babî yin, qicûn yin, heskerdûn yin sabir bi ci. Inkê kot mi vîr. Allah qeza bi ra muhafize bikir. Gureyên xeylek zor, zaf zor. Peki, şima, ti çend serrê zocîya? Şima hema genc, şima. Inkê 20 serre zocî se von hema qic a. Değil mi? He, he, bu qic a. Ona, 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 toy niban. Peki, tu şu da, tu çona vatê tu esta, ma gueştê tu bikîn. Ney? Peki. Allah tu ra razî. Keyf ke şima amey. Şima xêr bîr, ara sıra bîrî. Tu yeqîn bike şima. Ma keyfê xo te ço nîno, ma têna etîya de. Wexta şima keyf kin, ez dana ziyad keyf ken. Ma zaf keyf ke yanî. Allah şima razî, Allah gurê şima reşt ber. Ha, peki. Ma çay, ma hê bunî, gelê temaşa kerdo, program dewê ma ho dewê Seyar do, dewê Seyar tirkî tira vun Kaledibî, dewê Yenîye, Yenî tirkî tira vun Hanî, Hanî qezê Diyarbîke, yunî Diyarbakır. era rê vona ya çiqas tirkî biz, ma yê pelexnin cenazin, honc kên zazakî, Diyarbakır, ma vun Diyarbek. Wa çim şima ma di. Gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Seyer do, dewê Seyer tirkî tira vun Kaladîbî, dewê Yenî ya, Yeni tirkî tira vun Hanî, qezeyê Diyarbakır ya. Ê ma to bisnasî bira. Ya Hecî Îbrahîm a, Seyer ra ya. Ena dora ya. Ez ena dora ya, ez Seyer ra ya. Ma êtya ruşên, ma şî Îstanbul, ma wesar yenî, mesela wesar yenî, payîz şîn. Wele şima gurê xo zon, dewê şima ha serdîya de, ha ca wenik de, ca berz de. Ca wenik de awkay ma çin ya, rayêr ma çin yo. Awkay ma çin ya, çeşmey ma çin. A, vindir. Vindir Hacî Îbrahîm, bo çîyo ez mi çimo xo ra dîyo. Nîyozono. Awkê şima nîyozono. Feqet rar şima zaf rind. Rayêr ma rind o? Rar heta do rind. Ey, oca ra cê rind, oca ra cê. Nê xêr, bo ma omê rar zaf rind. Eywa rind. Awk nîyozo, awk çin ya se? Wela awk çin ya, çeşmey çin, çik çin. Awk çin ya se, muxtar wa şer konca muracat ken se wa şer, wela bîya awk niben, do bîya awk niben. Peki, Hacî Îbrahîm ti çend serrî? Ez vaj gina 60, 57 ya, hukmet id, îna ana yaşî gina 60. Ti bunê vatey dêk, vatey hukmat ca ver. Vatey dadî 60 vaj. Vercî ti, vercî pîlon vatîyen, yo merdim bişîn suk se, yanî bişîn koncak nüfus daire esta, wa têşîn, in qij ma di binisîyen, nîyuz o memur omên do, ome onîyen fasaley ra vatîyen binisîyen. Ey wela eynî îna ya. Pîlon ma hê vêrên qeyde kerd. Ê maşallah wela tey xu ser o, serro gure tey xu ser o. Ey normal. Peki Îstanbul'u şima çi gure kîn? Îstanbul'u ma teksîl dey. Qij ma teksîl dey. Ya şima çapuçî? Çapuçî. Wela eynî îna ya. Kum semt de? Ma Beşiz Evler de. Beşiz Evler konca, çemî neşnas. Beşiz Evler, Karadeniz Mahallesi. Ha, kot mi vîr. O Topçu ra şin erebeyî. Bayrampaşa'ya bağlı. Heh, tamam. Eke kot mi vîr, Beşiz Evler. Osman Paşa. Tamam, Topçuna ra yew wayê mi ca ra nişte, ra rê şin, paya erebon vinden, ez zûnîyan Beşiz Evler nisan, eke kot mi vîr. Beşiz Evler. Gazi Osman Paşa tira vanî. Uca Gazi Osman Paşa ilçesi yo. Aynen, doğru yo, eke kot mi vîr. Peki. La dod, şima wesar ra heta payîz îte çi kar kên? Wela ma çi kar kên? Ma yên çend xeton, boston romên hayo. O zaman deme yen zonayîşik, tê nexeftîn Îstanbul, qijê xeftîn, o tê gêrên. Wela eynî na. Peki o pira mendo, yanî o gurê çaput pira mendo? Nê, çaput yê xo ronîn je. Ti vercî çi gure kerdîyen? Mi vercî wela êdî ma dew di, dew ra ma şî uca, ma enî yew gure nîkerdî. Ha, to nê do, pîlon ma vatîye bueçe. Ma teyna mendî. O ma şî. Pîlon ma vatîye, deme dewiz to nê sey bueçe hera. Bueçe her nêbena kilm, nêbena derg. Wela eynî îna ya. Şima hol kerd. Wela eynî. Ca îdare nibisa, konca îdare binsa, merdum geş kerd uca. Peki ço vatê to est? Nê, vatê mi çin o. Vatê mi Allah şima ra razî bo. Ez heminî rê silom kena, hem merdimun xo rî, hem bisilmoney, her çik cay ke ez ci rê silom kena. Allah pira zaf zaf razî bo. Allah pira razî bo. Allah xeyr tu zî qebul biko. Û ma şî yew çay ma bû hema. Allah pira razî ma. Misafir nomedar min e, Mehmud. Mehmud bira, tu hela bînî tiya daha uca. Ma misafir ye înşallah, ma sez do ye. Ey, çimo ser. Gelê temaşakerdo. Gelê temaşakerdo, program dewê ma, dewê Seyer id ho dewam ken, wa çim şima ma de. Em emay emay hesî, keynê bakî teresî. Em zarajî qefesî, em emaye may mîro. Em emaye may mîro, aw gêra rezî hîro. Em warê kalûn pîro, em emaye may mîro. Gelê wayîno, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Seyar do, dewê Seyar, tirkî tira von Kaledibi. Dewê Yenî ya, Yeni tirkî tira von Hanî, qezê Diyarbîkya, Diyarbakır. Wele herhalde şima ra esan, mêrko mar nomedar mi, war kî Mehmud, ma key misafir. Şima ra esan wele sofra dehw tonzî ser nerzîn. Dewê şima zî ona ya, yo qal esta? Esta. Esta, doğru ya. Demek têde est. Yine sofro rind, sofro qerebalix, sofro ona pê wişkîya şi, ona tonzî ser nerzena. Allah tira razî, çinê her ca est, onî von köy, tirkî von köy kahvaltısı. Mahmud abi, mi bizonay ti yên, mi sen nîkerdinî. Bo warkine mi, bo. Mi bizonay ti yên. Xebera mi çinî. Wela ma pît xebir. Ma nîzin ya. Ya şima înî, Allah tu ver salihan ke, Allah tu ver şima helal. Ma, xebera mi çinî, mi bizonay ti yên, la mi çî dew zaf potinî. Allah tu ra razî, Allah kamunê şima nîyet. Ma hema şond qîrar da ma yînê tîya. Ma şond, ama inkê ba tome sürpriz bi yanî ma. Sarî ma zî dero la, yo mehla bû niqedîyena. Allah şima razî bo. Memleket viraşt, ma sîrin potin, ma gudik potinî, ma eşkene viraştinî. Ay yemek ma meşhur. Ti rêje to ina ma cê hêne ome se înşallah ma vir, ma yo çend vir xeber da. Allah tu ra razî. Ha. Bo, inir manî vun, tereyağı tirkî yo, run kele. Run kele, yunî bêsual. Ma va run kele se, run kele, run duwar yo, va run kele se bêsual. O run bîn, sual kîn, kîn wîr ver. Wina hin nêzon bombar. Ma zaf der nikiri, program dewê ma lewê sifrê nomedar mi Mehmudî ho dewam ken, masrafdar en programî z Ahmet Pamukçî, Ahmet Pamukçî, qezê Diyarbîk Çermîk ra. Ahmet Pamukçî, ena dewê Diyarbîk heqîqeten qij ra pîr, zazakî zaf mukemmel werikna, tu bomênena do. Welo cê rûj tu omê hênê Xarpîye se, tu omê Gezmaxa se mi vîr fin, ez ina dew pira vac. Xora ma yê vûnî. Bîyena dew zazakî tede qal bikir, bo çi zazakî weş tera qal kîn, o çi însun yin sê dew ma bîno, zîyed ra, ana do bina zîyed ra al xizmet ra, zîyed ra, ona yo keyf da ma. Tabî dî ma pêro tirê, tikê de onî ma ra rê ma vûna rindê rindo. Ma zaf der nigirê, wellahî ma hen bî vêşo, zerre ma ra vijyan, ma gire burir, dis ma rewşîn vêşinê ver. Wa çin şima ma dib, la wa çin şima sofra nîyeb. Melmelşî, melmelşî, tamê melî çin o, mel nêweş o, melê, mel nêweş o. Awa surê kowra, qerebelî ser de rewş o, melê, mel nêweş o. Bejna melê, bejna qole, bejna melê, bejna qole, kota çi melê awa gole. Wextî konê de verê fekê pîyê to nêzoneno, nono sole, melê, nono sole. Melmelşî, melmelşî, tamê melî çin o, mel nêweş o, melê, mel nêweş o. Onî ma ra yan. Az önce te, mi tahmin ke te sen maya yin. Wela ne araba te mi nîzan şima te. Ti berxudar, Allah razî. To ino ti wext do mi. Kanalê şima xeyrli oğurlu bo. Berxudar, Allah razî. Yardımcı şima ma hemin pîya. Amîn. Ma tu bisnasne. Ez Hacı Ali. Hacı Ali. Çekirdek. Hacı Ali Çekirdek. Zazakî şima ra vun se? Ma vun ke Hacı Ahmet Zeyn. Hacı Ahmet Zeyn. Ha. Zeyn Zeynep a. Evet. Dadî se diyor nume. Dadîyê mi nume Zeynep a. Yo, dapîrê mi Zeynep a. Allah rahmet ci bikir, herhalde wefat kerd. Allah razî. Allah te ra razî. Peki, Hacı Ali, ha. Hacı Ali, serrî çend ê? Serrî 64. 64. 64. Evet. Maşallah, Allah emir xeyrê nasîb tu bikir. Allah razî. Ti ena doray? Ena doray. Way ha weş, yanî xonima weş? Weş a. Mi vera ci silom bikir. Aleyküm selam, çimon ser. Ti çend serre zocî? Wala, da 20 serre ma, da 20 serre ma, ma zocî. Ez merak ken. Înşallah, înşallah ti... Înşallah ti bîya zerrê xo nizocî. Wext ma îna zaten, wext ma îna. Înke şînî qol ken tîr, gên gêrên, serro gurê dewam ken, hema zewecîn. Ay ça dadî bayî vatê ma şima zewecnên, îtiraz çinê. Ey hê kîye kîn, bo ey hê kîye kîn, bî war qico, war perno, ey înke pîya gêrên nîyo sekîn, ey çend sêr cuwa pê, yo çend a cuwa pê. Ya buna ya ma boşanmış davası aken ya bu. Ay verîn dört dörtlük yönü şeyde nayê. Ez ey ra merak ken ona, ez ona mi kom dîyo se, ê merdim ver vera. Wext verîn başka, wext ma verîn başka. Ez ey ra enê onzo wa ana nesla newe bizonu, ê verîn çi zocî, çi sê kîye kîn, wa yiz binê aqil biyar xo sere, qerne pîyambir ona mekrên. Kênek iz guneka, o lacek hoz da o zocên, ey iz guneka, masraf kîn, şin. Yunî, ma çi vacim? Yanî binê ona fedakarê lazim a ya. Însan muheqeq sey kî niben, çîyo kî zerre ra vîyeren otir niben. Wa binê yê bînû îdare bikir. In verd zaf bîyo zîyad. Zîyad ra bîyo zîyad. Yanî binê yê bînû îdare bikir. Bo ê me. Mehmud Xoca, înke çî, înke ay çay hiç pî zaman çî pî nîmonan ha. Adet verî başka. Ay dayk û bak çis bivatê, aw de înkar çinê. Înke gomunun dadî babî, ço nîmonun dadî babî. Ti rêştin adet ma zaf rind bî. Adet xirabîn iz bî, ma în, wa î ona binim. Xerab kêmî, hol daha zêde wa. Yanî adet xirabîn ma vajî, la pîya ey emsal, ma pîya zon ma ey pê 50, heta pê 40 ey zon. Binê ma çiz vacî, kêneko zaf deya ci nedên. Ya kêneko deya ci nedên se, binê zehmet dîn. Tabii, ina. Peki şima çi kar kîn? Wala kar da, çi ma ya îş. Dew îş, dew çina da, îş dew nê çera nêqedîn ma. Gurê do şima zexîrê xo yê zimiston kewte? Ma kewte, ma îzimo xo daha yavaş yavaş ma îzimo. Wala bi vir bero ho pirê îzimo. Ya îzimo, zaman, zaman nîno xo ra. Pîyer îzim, dar velger, çinê yo? Mazîyer, dar mazîyer, hor zî veşin. Ma bol, dar bol etet. Esto. Peki, ti berxudar, çona vatê to est? Vatê mi, Zaza TV hemini, herkese selam kena. Zaza hemini, bütün Türkiye Cumhuriyeti hemini selam kena. Allah şima ra razî, yardımcı şima ma hemin pîya. Allah to ra razî, ti zaf zaf berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Sayer do, dewê Sayer, tirkî tira vin Kaledibi. Dewê Seyar. Dewê Çermik ya, Seyar. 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 Sayar dewin cor diyor da. În hi? Tamam. Ê ma, ez xerîb ola. Seyar. Seyar. Tirkî ma biçarniz, tirkî se seyar, seyar, tirkî vun çi? Seyar satıcı, seyar kablo. Ha. Dewê Seyar, numeyê tirkî Kaledibi, dewê Hanî ya, Hanî zazakî tira vun yeni, qezê Diyarbîkir ya. Masrafdar ina dewiz Ahmet Pamukçî yo, Ahmet Pamukçî qezê Diyarbîkir Çermik ra wo. Ma ona onî rî dewicona, dewij ma kom vênen weta yen ma vera wîyen, ma vana Ahmet Pamukçî xo vîra kew. Ahmet Pamukçî ma en program id zaf ma vînî, pênkê Ahmet Pamukçî, pênkê têtîya bîn, tu hêcun, tu keyf ina in dewicu bidîn. Tikê xemer ra êsen, tikê nêsen, pê xemer ra tira vun, yi pîyer berxudar ib, Allah razî, dewij pîyer kom ma vênen, hê vir vun, bîre ma yo çay bişimi, ma yo cê çi buri hema ma qal bikiri, ma va ma binê qal kin hema. Wa çim şima ma do. Mazrê Qasem o wext şono, gul gîrena Duzmîr kondo. Gul yo kêneka delala, ya hem tîva hem barîya. Gul yo kêneka. Gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma êr ho dewê Seyar do, dewê Seyar tirkî tira vun Kaledibi. Dewê Yenî ya, Yeni tirkî tira vun Hanî. Qezê Diyarbîkir ya, yanî Diyarbakır. Bira ma tu bisanasnî. Namê mi Hecî Mehmet Elî Emen. Ez Seyar de ruşeno. Daha önce hêver şîyo Adana, Adana ra şîyo İstanbul. O İstanbul de ma reyna ma amey, ma ameya Seyar de, ma ameya kê de. Peki, Hacı Mehmet, şima qey şî İstanbul, hinê şima amê? Maddi durumda ma îtya ma eyel ma berd wêra, ma berd wêra yerleştirmiş kerd, ma yin ca da ci û ma hêna peyser amey îtya. Yanî îş ma wêra çinik, ma bî yaşlî biney. O ma dew daha rind a. Dewa kî daha weş a. Ênê pêrê gonîr hêvir onîyen lîro xwu, onîyen qico xwu, yin ca don ci, wexta kêf yin rind bise, kêf dadî babî zî yen ca. Pekî sir çend ê Hecî? Serrî şu anda ez hukmet ra 57 serre, herhalde ana doğumî ma zî gina 59, 60. Ona ma va, ona gulîyer kir, ma vaca 60 weşîyer. Ma 60 weşîyer duzgî. Ha, ser gine 60. Pekî ena dora qey vun Qala Dibî tirkî? Qala ma ra cor yew qala, eskî de yew qala bîya. Halen de zî eserî ez esto, serî hema beden ez pa esto. O aye ser qala bîya, zamandan yerleşim ez bîyo, binê ez heta halen de keyê xirb estî. Yanî eser tede bîyo, aye ser vun Bin Qala. Zazakî Bin Qala, o tirkî zî Qala Dibî. Xirb, gelê temaşeker va xirb, xirb hîrendê bûn ya, bûn rijîn, hîrendê kî merdim û şer bûnî uca, zono îtya yo tarîxê de bûn bîyo, kîye bîyo, hîrendê eyr vun xirb. Evet, aynen. Aynen vun, ma vun xirb. Yanî herinde bûn xerabîr, ma vun xirb. Ma zî otir vun. Ha, aye ser ma vun xirb wêra. Heta numeyê wêra numeyê ba, ma vun xirb kafiro. Mûnîyên hema xaç maç estî, tarîhî eser tede esto. Yanî belirli cayên hema beylu hema. Dewijû yo va ola met ma, îtya xelet bîrya. Binê bîrya nîyo maşîn uca, xelet bîrya qeymo, çima nibirna maşere. Qeymo araba çinîka patika rar o, ancak tima pey lingo şîrî wêra. Wele binê zehmet çi mi nibirna ma. He, çend heb qij tu? Ma çer heb laj, çer heb kênê. Maşallah, Allah ver salihen kir. Pîyer tu zewecnê? Mi çer heb zewecna, çer heb zî mi nêya bekir. Wele gurê tu xêne zor. Eda Allah nasîb bik ma, ya Allah yardım kin, çik nîbin. Çend kênê ezib, çend laj ezib? Eynî eşît, di laj ezib, di kênê ezib, ma di laj zewecna, di kênê zî ha ma zewecnay. Allah şima rê yardım bikir, Allah eyn riz hem lajekir, hem kênekir yo qeder xeylî nasîb bikir. Amîn. Cumlî ummet, Allah Teala şexsî nêde, ummetê Muhammedî yardım bikir. Amîn. Pîyerin. Pîyerin. Evet. Yanî çi yo dua biwazin se cumlî ummete, yanî her kes rê biwaz. Yanî şexsina Allah Teala vat, vaj ma, nêvat mi. Ti reşt o. Evet. Heta ma pîrê înson ir dua kên, ma mesela merdimik înson nîyo, ma qayîl wiz înson bib, îmon biyar, Allah rê îtaat bikir, şêr cennet, ma ez otir wazin, ma pîyerin dua hem dinya hem axret gurê pîyerin reşt ber. Tabî kî bax, yo şexs tene ke Hezretî Adem reke cennet heweyî nîyomey. Heweyî nîyomey. Allah ra va, Allah va, va durum tu senîn, va hewê çinîka. Allah Teala hêna ard Hazreti Hewa yaratmış ke, bak, yani cennet bile dahil ombaz lazım. Dewi diz ombaz lazım. Yani ti konca şîr miheqet bir yew cîro lazım, yew merdim lazım tede sohbet bikir. Ti reyson. Aynı insan yani. Kana ti zaf reyson, ez ra rê vono, ez yew tarîxê şu heta İstanbul, heta şu Silivri, mi vat uca kîye bikir, ez demiş nibî, mi va heta Xarpêt ben, yo zazê nivên, ez ona binê tede qal nikir, ez rehat niben, uca nefes mi bi teng, mi hêne, mi nawe ez omo Xarpêt. Ena ma, mesela ma şî wêra, ma çevrê ma huniya, yani Zaza gerçek bî ama ti zerrê daîreyê xo de, ti bon xo de, ti nîn teber. Ama êr ma dewê de ma eşkên şî bin baxê xo, bin baxçeyê xo, ma eşkên şî dewar xo de, heywanon xo de. Ma kar gureyê xo kên. Îster ma bixebet, îster nêxebet. Yanî canan gon tu waşte, ti kê xo de îstirahet xo kên. Mecburî nî, ço tu ra nîvan bişû bixebet. Ama ti teber ra bî, mîrik tu ra vun îlem ti gere bixebet. Ti nêxebet se, îdare nîben. Yine ti reştin, ti semê îzo ti ra, heta ona buyê do kî nîyer, ving dîk kî nîyer, ving kutik, ving hêr, buyê pişk. Pişk, gele temaşa kerdo. O axpîn, buzur ma vun pişk. Heta na rê çendina zavin ez qayîl o hêne vajî. Xêlon dewê Guevderî ya, Xêlon tira vûn. Eşnatoyê ma gore yo Xêlonij Almanya don ra yen dewê xwu, lewê holî yo nişen ri, holi yonî vir bir yo, inkê tira vûn balkon, tirkî herhalde vûn, vûn teras vûn, vir bir, o tira vûn holi. Uca nişen ri, dadîye vûna lêr vûn, itya buyê pişk ha yena, buyê axpîne, buyê duwar ha yena, bî zerre. Nare lacek vûn, vûn dayê dayê, vûn semid ina buya ez kom welat ra omo tîya, ti zona, ez semid ina buyî bonc, ez semid ina Almanya ra mi do ra ez omo tîya. Eya rare kuena mi vîr, zaf iz wiş mina şina. Bo kîrgê uca, kuelê nîyê pîyeser. Welhasil ma heta buyê do nîyere, ma rahat nibên. Tabii yani, esas pişk yani, çiyê dewe, sembul dewe. Ha, tu dana rind weş va. Mi nîyozan vaş, tu rind va, va wele. Ha, pişk sembule dewe. Ewqat pişk nîbse, heywan nîb, şit nîb, o mast nîb, penîr nîb, toraq nîbse, ma çiyên dew tiye kên, ma çi gure kên. Ti reşton, heta yo qala tirkî esta, vûn bilbil kerd qefeso altûnên ra, kewt zerrê qefes altûn, bilbil va ax welat, ax welat. Tabii ki welat, yani ser yo kerra bi zena welat û welat û. Eyvallah, wele şîrin. Şîrin tabii ki, welat şîrin. Peki, Allah tu ra razî, ço vatê to peyen est, qicû xwu ti silom kîn? Allah Teala cumî ummeti wa tenguni û darlixê tede nîd ci, o wa mar varo çinîko, Allah Teala wa mar varo rehmet bid. O ay ki guştarê ma kin, hemin baş tacî min, ez hemin ir selam kin. Zaf zaf berxudar ib. Duayê tu zî omîn, ya Rabbî, ti yo rehmet xeylî nasîb bikir. Dinya zonayê ma, merdim zonayê hêvûn, ma zî yin ra eşnawin, ma musin, ma zî otir înon kîn. Heta gonîyer îhtîyacê yin awk esta, hewê esta, varun esta, inî çinî bise, heyat vindan. Pekî way ma tu bisnasne. Hay. Cina vaj, ma hê qal kir, ving way ho yen mo, ha vindena vuna, eşî çay sen, eşî çay sen, aqil yo çay ser, ona, ma ra rê vuna, însun ma ona. Ma tu bisnasne, nomê tu? Nomê mi Emna ya. Çi nomo weş? Emna ya, ez de ina deway ma ra ya. Esil mi zerrê dew ra wo. Babî mi zî zerrê dew ra wo. Bokal mi zî itya dew ra, ma pî itya zerrê dew ra, ailê ma pî dew do. Ma yetişmiş bî, mi dewij xwu girewto. Tu hol kerd. O da hen va. Ti çend serre zewcîya? Ez 93 de zewcîyaya. Yew serre mi menda, ez bik 20 ez zewcîyaya. 19. 19. Pekî şima yewbîno dî, girot nîyo nîdî? La wela da vaş se ma dew di ma yemno dîyo da ma hen yemno girot. Muheqeq merdim zerrê yew dod kîye kete vênen, maqsed mi ine ra ona şima zerrê ho zewcî. Şima xo kê xo kîn? Hemdallah, ma xo kê xo kên, ma etya diz keye kerd, ma şî Îstanbul de ma qic xo be wêra, ma wêra diz keye kerd. Ma wêra zî bine mudu wêra zî verna, ma etya diz verna. Ma etya diz niha yetişmiş benî, ma ha kar xo kenî, şoneyî kenî, gawnê kenî, heywanon xo miqat kenî. Ma şinî xelo terkun xo romenî, ma terkun xo çînenî, onî pê donî debara heywanon xo zî dekenî. Duwar o yan biz hê yin, wele maşallah hê yin. Ti qey kî bunî tira? Ê, wele ma. Şima vercî şîn ware? Ma şînî, ma ay mehel şînî ware, warê ma bi honî wa cîr do. Vêr çemî do. Ma şînî ay mehel kulfet ma zaf bi, mişak zaf bi, ailê ma pîr dewi di bi. Ma dew hemen hemen 70-80 keye bînî. Ma ê bî îna çî kewt min dew. Ma her yew cay kir şî, înke hêna ma tona agêre peyser, ma în yaşlî maşlî agêre, ay genc hêna cay xo de nîyumey. Hemdallah rî. O ma ha vernên dewa de ma sek. Hala bîn binê kameradar ma binê bivîn, Hac Îbrahîm û Hac Elî gêrên ci, mi va qarş pê mebe, wi ça şêr, wi satar yen war. Demek ma şêrê ça se, ma ho satar yin war. Yonî, gelê temaşekerdo zaf weş o qala. Tirkî vun atasözü, îz vun qalê pîlona, qalê pîlona. Merdim şena daro se, wi ça şêr, wi in sateyêr yen war, sates ino. Hin mir misade, şima ro oxir bo, şima çimun ma ser omeyî, Allah xeyr şima ez qebul bikum. Ma zaf zaf teşekkür kenî. Ez şima Peki. Na ma şin, Allah tu ra razî, şima rê hurmet keno, lono şima desir. Ma wext ma şinî yo. Mehmud nomedar ma, ma kerd misafir, tor dewicê xo, wele. Yo qola valî ona ço bî şima hin. Ez ey bina niwen, Allah to ra razî bo. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Seyar id ho dewam ken, dewê Seyar, tirkî tira vun Kaledibi, dewê Yenî ya, dewê Yenî, tirkî tira vun Hanî, ya dewê Yenî mi va, Yenî qeza ya, mi xelet va. Ra rê ma zî xelet vun. Da dewê Yenî, Yenî tirkî tira vun Hanî, qezê Diyarbîk a, Diyarbekir vun Diyarbakır. Ehmed Pamukçî, in program zaf weş gueştarî bikir, ona rind guş xu ser, Zazakî çis qal ben, ina dora bimus. Ti Zazakî tu zaf mukemmel, ez ey nivun ti Zazakî nîyozun. Ti zaf mereqlî, merdimi yo program ti seyr kir, ti mir mesaj şawin, yo telefon kir, ti vun ina do wele tirkî zaf rind nîyo, kum dewa tirkî, bo mi da tiya mi qale. Ona. Zazakî zaf rind. Zazakî zaf rind. Ena doz ê dewon ra yo ra Zazakîn heqîqeten zaf rind. Ona henî ra silomun xo germ pirşawen. Gelê temaşekerdo, wa çim şima ma dib, bizome hetat ma girot, kameradar ma ha von ma binê bizo bonce. Ana kihara hala de. Ha. Bu sîna. Aha, erzî. Ma ê vun herhalde hema tom biz nîya, kihar ma tira vun. Eya. Ma vun kihar. Ma ez vun kiharî. Eke di serre bi kihar ya. Eyna îz ra rê o tu tarîf ken. Ha, di serre ti ha, kihar ya, bi hîrê serre bena biz. Newe zîyê se ma vun kalpes. Newe zîyê ma vun karbiz. Ma tera vun karbiz. Eynî çî yo. Ma karpes, ma karbiz eynî çî yo. Evet. Belkî şima dana doğru. Ha. Ha, wele ha bo, ha, zerrê aw esta. Zerrê aw esta, ha ser kena tira o bur. Gelina aw ya zerrê. Gelê temaşekerdo, Ahmet Pamukçî ra rê ez vuna derheq Zazakî vun, in Ahmet Pamukçî zaf o tehqîqat ken. Ona kelma kelma ona gueş nun ser, ey hen nisen, mehela bîniz va, Zazakî zaf gueş nun ser, zaf o tehqîqat ken, ey ra ez vuna ra rê yi ra vuno. Zazakî na do heqîqeten zaf rind. Yer jî ma Çermik dib, dewun Çermik dib, Zazakî yin rind ib. Binê şêwê ma yobîn ra binê farqlî b, hendiz ben, qe yobîn ra binê dûrî yo. Heta enke yo televîzyon çinî bîya, nişte çinî bîyo, reydon çinî bîya, qeste çinî bîyo. Yobîn ra ma dûrî eye ra o, eya mintiqa otir qal kew. Honc ma yobîn ra rind fehm kên. Şima enke şima sêr kerd se, şima zaten onînik ma zaf yo zehmet nîdê ma kerd pîyesere. Aleyküm selam, bî. Bî. Xêr mîyon de, berxudar, Allah razı olsun. Lano dest. Estağfirullah, rica kena. Ona bo bî ina îtya. Bo bî îtya. Bî. Ne, ne, ma ra nişe, ona ma payra bî, bî te vir xo. Şes te xor payra vinda. Ewra ti zon. Ti zon. Ti zon. Ona ti na tabi ma ona merdim. Ome se ma ca tepşin, o silon da ma sa, ma başê qalo kîn, ma başê galgal kîn. Teşekkür ederim. Xora îna. Tu bisnasine. Ma Hüseyin Kaynata, Seya raya. Key ma Adana do. Kunca d? Adana do. O Adana do. O wesar ma yen xorî payîz şin. Ma de demiş nêbên, ma de tên extîyar. Yanî ma gêj ma ucay, ma xorî tey. O şekla ma adîna sürünmüş ben şin. Yanî zanî ma konca berd, konca ma rasna. Allah emir xeylî nasip kir. Peki, sir çende xalacî? Vallahi serrî evana kot 77. Hotay hot. He, hotay hot. Peki 85 tirkî vun se? 85? Evet. Vonî 85. Tirkî vun se? Tirkî vun 85. Ez ay pers. Yanî tamam. Qusur mon. Ya, estağfurullah. Kafa binê maksad me. Ne, aqil to ca do. Ez honî ka ha ilacı kullanmış kena doğrusu yanî. Yanî ke ti ko darı te, darı win. Wela darı vun îlac. Îlac Zazakî vun darı. Ma vun îlac, ma vun darı. Ew hin tikê qal bî vîn. Bî vîn da. Wela şima gurê xo zon Edene, amnon zaf germ, şima yin dewe wene, dewê şima ha caw berz da, amnon tî herhalde xeylek wenik, heta tî pîyeriz dar mazîyer, dê unenê bin wenik. Ma xo zaten ay verme, ma di tên extîyar, yaşlı. Ma uca îdare nêkenî. Ma xo yenê tîya bîyar, pê kê ma tîya. Ma hala bin Mehmed Elî, Hec Mehmed Elî ma va, ma na mersela qal ke merdim Musa dosa sê ma, sê şima, en merdim ona sir vîyertê. Tebera hen zaf demiş nibin. Ma demiş nibin. Bir bacaro senê hepis gir. Demiş ma gire şiye dewon. Kulfet ben nêweş. Peki na do ma çe pers nike, çend kî? Wala 18 kê, la yê zon sê ma zona. Mi vîr nîye mi ez pers ke hema newe kot mi vîr ez a tu ra pers ke. Pers çend kê? Nizde 20. Nizde 20, he. He. Peki xalacê ti çend serre bi ti zewjî? Wala 20 serre bîya zewjîya, 18 serre bîya zewjîya, şîya esker. Heh, tu hol kerd. He. Way ma înşallah sihetî ez hol? Wallahî nêweş a, a tu ra raşt vajî. Şeker hastası, tansiyonu esto, efendime söyleyeyim, kolesterol esto. Çaqê dejenî, welhasil kift mift dejenî, ma Zaza xo rê vaj xo ra îno. Evet. O, kift, gele temaşe keno, va kift, in, itî ra von kift. He, kift. Ma von erme. Erme ma nêzon vaj. Ma demek de bo mi ra çî nêbeno, ha erme ha kift. Yanî Zazakî feqet do zonî her cay mesela çeşit ne wa. Ben mümkün. Yalnız feqet gîna ma biraycî, ma gîna efendime söyleyeyim dostcî, ma gîna arkadaşcî, ma gîna Müslümanca biraycî, ma her husus dahilinde ma. Şüphe çinî yo. Şüphe çinî yo. Zazakî ma yo wa, feqet zon her ca de ayrı ayrı değişik biliyor. Xalacê ma tim vun, otiz ma îno kîn, otiro, ma rê en zon qîmetlî û çinê û en zon qîmetû qala rind, qala weş, qala heq. O dir. Zon qala weş, qîmetî zêde sey pêrê zono. Tabii ki öyle, tabii öyle. He. Peki xalacê ti zaf berxudar ib. Nîyaj ha etîya sa ma yê di qal bikirin. Ya weta ma nişkên înşallah wet. Ne, peki ma nişkên, sen nişkên. Ha. Ha. Ço vatê tu est? Ya nişkera bigêrî zî. Allah tu ra razî bo. Zaf zaf teşekkür kena şima rê. Şima Zaza TV ra omey. Allah yardımcı şima bo. Allah yardımcı şima bo. Başkan û ma û şima û dinya pîya bo, tu ra vaj. Her çî bisilmano ke esto, Allah Teala rar doğrî ra ayrılmış nêkiro. O efendime söyleyeyim, hak, yanî Zaza TV çina bo mi ra. Zaf zonî est, mesela değişik ben yolu yeniz ayırmış ben. Fakat Zaza TV çok şükür, elhamdülillah, ma bisilmuney, ma rar doğrî de, ma efendime söyleyeyim dewleta ma hola, yo eksikê ma çinîka, çok şükür ki yanî ma inek viyarnin de o kadar ya. Peki, tu berxudar ib. Gelê wayno, gelê biraro, program de ma dewê Seyran. Ne, ne? Ah, ama Seyar, Zaza Seyar. Bo xalacî, qey mi xu da temiyor. Ez sebebê vajî. Dewê şima ma hama kîştê dewê şima de, ma ona vîyert, ma rar hêt dewê şima ra mi, na in cerid. Ma yo gele duer vîyert, bajê ma henê gêrê a, ma va derê ma bun, inî kum. Ma ome war, nome war, cinîyo cumîyerd hêt duer çirênin, ona ome ma vera yo kêf kerd, yonî pil panîyese perrên. Ma ame zerrê do, ew vun bîra zerre, ew vun bîra zerre, hêvir çay bişime, hêvir non gurîyen. Yanî en xîret dewê şima, o heskerdiş dewê şima, binê ona ez do temiyo, era in pêra ez ona binê ver tepîya qal ken, gelê temaşa kerdo, in ver tepîya qalkerdiş mi, înşallah şima qusur nunî, yo yo gure heqîqeten heyecun dun ki, ki rarê çîyo zunun, eyiz çîyo ki zun, eyiz ki xu vîra kîn, hela bî mesela mi ge va tirkî, ge va kirdî, ge va zazakî, axir ma kerd reşt. Era rarê mi niva ona ma binê ver tepîya qal kîn. Şima do qusur ma înşallah af kîn. Af, teşekkür kena. Yer qusur şima çin. Allah şima razî. Ma gîna biraycî, ma ra bîra efendim, Zaza dili, ana dili ma. Kuyk ma mesela Zaza ma beka wextek ma tirkî bira nêzonayne. Tırayıştan. Ha, wala ma nêzonayne, wala şey esker. Mi hiç bira Zaza çina tirkî mirkî mi nêzonayne. Var, var, ma erim ke vara, vara, vara ma bunder. Ma pêro tirkî. Ama zo bunder beş zol. Ha. Werîna ma zon pîyerê dinya bizonê. Wala zaf gunerbeyîş zî hol. Peki. Gelê wayno, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Seyran id, Seyar. Seyar, Seyar. Dewê Seyar, tirkî tira vun Kaledibi, Kaledibi, dewê Yenîye, Yenî tirkî tira vun Hanî, Hanî qezê Diyarbîkir, masrafdar ina dew, masrafdar in programa êr Ahmet Pamukçî. Ahmet Pamukçî, qezê Diyarbîkir, Çermik ra wa çim şima ma do. Hesen şino xal welyono, Hesen şino xal welyono, bikot domê quricyono, ye bextî bî comyerdono, hey wax dayê, hey wax dayê, dayê, dayê. Gelê zazono, gelê embazo, gelê wayno, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma ê dewê Seyar di, dewê Seyar tirkî tira vun Kaledibi, dewê Yenîye, Yenî qezê Diyarbîkir, tirkî tira vun Hanî. Masrafdar ina dew di yonê dewê Seyar Ahmet Pamukçî, Ahmet Pamukçî qezê Diyarbîkir, Çermik ra. Ma mîyun program id va, kom yo masraf yo do na xo ser sa ma qalê yi kên. Welo ina dikunî esta, ho kara, karî esta, yunî karwinê ken se, tirkî tira vun ticaret, ma qalê dikunî kên. Ina Ahmet Pamukçî zî mi ye hunc vatib, vercû va, ti qalê mi nikê dana hol, mi va wela ez demiş nibena, ez qalê tu ken, otir zûn ma muso. Ma îrina dodim, înşallah programê ma virê şima pê ridê, înşallah yo nuqsanê ma çin ya. Nuqsanê muheqeq esta, înşallah şima nuqsanê ma ef kên, o qusur ma erzin bin lingê xo. Dewij zaf gwîn germinib, ma kom ma dî se, ona vazd hit ma ya ome, dest ma girot, virar şi ma ra, ma berd kê xo, ma berd lewê sifrê xo, ma tor qicona, tor cinûna, tor cumyerdûna, tor extîyarûna. Allah zaf zaf razî, pîyena razî, şima ra razî, Allah gureyên reşt ber, gurê şima reşt bîyer, qicu şima ver, salîhen kir, pîyerê însano, pîyerê ummet. Ma hen zaf derg nikiri, ma vun ma hen îtya program xu biqedini, wext ma bi de, ma hen şima ra xatir wazin, şima pîyer emunet Allay rind binên xu. Şu dewin Zazu ra gêron, çiqas weş ib awkê deron. Zer weş bikir binê xeberon. Onîyo pey bonono vir beron. Mi dî xwu rî yo wistê dêron. Ez ha welat Zazu ra gêren, embazun başo xwu rî vênen. Nonê xwu sêr adiro pirênen. Zerrê diyezad niho girênen. Nişen riwen pê kueçika daryen. Wexta yen dewo ez wiyen, kueyuna vênen peso gayen. Rencbir çinin vaşo gewen, dun misafir xwu rono egmîyen. Wesar înşallah ez hênê yen. Rind bunên xwu embazîyen biraryen. Allay ra şimar holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen. Silomon xwu yê germin şawen.